Полици ӗҫӗнче кулӑшла самантсем те пулаҫҫӗ иккен. Шупашкарти ведомство тулашӗнчи хурал пульчӗ ҫине хыпар ҫитнӗ. Ленинла Комсомол урамӗнчи суту-илӳ ҫуртӗнчи лавккара сигнализаци ӗҫлесе кайнӑ. Полици ӗҫченӗсем сигнал килнӗ вырӑна ҫитсен алӑка ҫӗмӗрсе кӗнине асӑрхаман. Йӗрке хуралҫисем сутуҫӑсемпе пӗрле лавккана кӗнӗ. Сӗтел-пукан сутакан уйрӑмра ӑшӑ пӑрӑхӗ ҫумӗнчи диван минтерӗсем ҫинче арҫын ҫывӑрнине асӑрханӑ. 40 ҫулти Шупашкар ҫынни лавккана хупичченех кӗнӗ иккен. Хӑй мӗнле ҫывӑрса кайнине астумасть. Вӑраннӑ тӗле суту-илӳ ҫуртне хупнӑ ӗнтӗ. Алӑк тупайманран вӑл ир пуласса кӗтме шутланӑ. Хальхи вӑхӑтра ку пулӑм пирки тӗрӗслев пырать.